Danuško, ideš, nepláč. A však sám si to tam hodil, čo práčeš teraz tu? Hop, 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 hop. No vidíš to. No to je nekonečný príbeh, že? Ty ryba na suchu. No, jak ti to ide, jejda. Jak ti to ide. No ty sa k tomu dostaneš a odhodíš si to. A prečo si to odhadzuješ? A prečo si to odhadzuješ stále? Ježiši Maria, len si nebuchni hlavu. Joj, jak sa ti to šmíka. No krásne, no vidíš to. A teraz ty si to odhodil, aby si mal za čím behať. No to je krásna hra, no to je krásna hra. Ryba na suchu, že? Ideš až do kuchyne? No poď. To ťa tátik naučil toto? Takto si hádzať guličku? Kruh? Jej. No výborne. Koľko revu. Pekne si prešiel. Pánečku, a ty pôjdeš už na chodbu asi, čo? No nejde to na chodbu, jo.